Diam, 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 diam. Mati nih anak lakon, mati lakon nih anak nih. Lah mati ada lakonnya. Lakon apa emang ibu? Ini anak kecil, ah. Nyengir depan gua lu. Tanya-tanya, ngapain yang? Ini sebabnya apa, Pak? Bisa jadi begini nih anak sore-sore. Saya kesel, di rumah udah gak ada duit, gak ada beras. Dia maunya molor melulu sampai siang begitu. Kan kesel. Astagfirullahaladzim. Kurang ajar amat dia. Hah? Hah? Setan harus nunggu. Kalau begini juga rezeki kagak datang, tau gak? Udah siang, udah nyolokin pantat matahari. Lu masih begitu ya tidur. Duduk kerja di sini ada nggak ada yang nambah duduk. Ini udah duduk, Mak. Iya, emang ini diri. Segala macam. Ini kan lagi duduk. Tadi lu tiduran, konyol. Mana? Ini lagi duduk. Jawab aja. Jawab aja. Jawab aja kalau orang ngomong. Kalau dimanja sama nenek lu, jadi begitu lu. Jadi gue yang ngajar muka lu. Gue mau udah rapi, udah capek, lu masih aja tidur lu. Tunggu di sini lu. Awas lu ya. Kejam bener sih, Mak. Ah, anak begitu masih dikejamin. Anak sekarang kurang ajar. Lagi anak-anak ngimpi. Tadi segini ya pas tadi nih. Kurang ajar nih. Ini kurang ajar nih, ini kurang ajar enggak? Apa ini? Udah, Po. Ini ngapain sih? Ini anak nih. Aduh. Ini sore-sore begini udah ribut aja. Mengajar lu ya. Lalu saya jangan dikerumutin saya. Kanyut nih anak, kanyut nih anak nih. Kurang ajar nih, coba bayangin. Ini kenapa? Sekolah terus udah siang begini. Nyolong apa emang lu, Mat? Kagak nyolong, kagak. Ini sampai kecumus begini ngapa lu? Nyebur. Mandi. Kagak. Hah, mandi? Tahu. Mau mandi jiram. Gua kepret lu. Kalau mau belajar berenang jangan depan bengkel. Berenang, berenang. Ini anak memang kurang ajar sih. Udah. Diam, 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 diam. Mati nih anak lakon, mati lakon nih anak nih. Lah mati ada lakonnya. Lakon apa emang ibu? Ini anak kecil, ah. Nyengir depan gua lu. Tanya-tanya, ngapain yang? Ini sebabnya apa, Pak? Bisa jadi begini nih anak sore-sore. Saya kesel, di rumah udah gak ada duit, gak ada beras. Dia maunya molor melulu sampai siang begitu. Kan keselin jadi orang tua. Punya mau buka deh bengkel, ada kagak ada orang datang. Siapa tahu ada rezeki. Kalau orang bangun tidur mah kalau ada usaha pasti aja ada. Kalau molor mana ada, dari mana duit datang? Udah, Bu Ati. Anak begini mah nggak bakal dia ngelawan, mati bisa. Nasehatin pelan-pelan supaya dia sadar. Susah dia udah kasih nasihat. Mak nih neneknya yang manjain. Bodong akalnya ada aja ya. Udah keterlaluan, Mat, sama orang tua. Kesian orang tua nggak ada yang nyariin. Bukan keterlaluan, Mbak. Lah pikir aja, Mbak. Akal lama, bodong. Kita sama anak sayang. Ada. Maksud Tapi saya nggak ada niat. Apaan sih lo berisik? Mak, gue lagi nasehatin ini, kuatin nih. Nasihat. Emang apa? Kok pakai tersinggung? Kamu jadi tersinggung lo, berisik banget lo. Saya kesel, Pak Bodong sama anak. Begitu terus, saya kesel. Saya dia miskin, nggak punya makanan. Hari coba beras nggak ada, nggak ada. Dia Lihat gitu. aja, ya, ya. Film detektif, film detektif. Uban pikirin dan dagu. Ini kalau anak mati siapa yang tanggung jawab? Kan orang tuanya, apa yang dijual bakal ngurusin si Mamat? Lihat tuh anak bibirnya begitu. Sama hampir menong. Depati, kita harus menyadari, hah? Kita belum tahu milik rezekinya masa depan dia, Fatih. Tapi nih si Mali suka ikut campur, suka ikut-ikutan aja. Kalau saya nasihatin anak apa? Bukan begitu, Po. Ini anak pagi-pagi disiram. Kalau dia mati, kalau dia hidup. Kalau kau dia hidup, kau dia mati. Nah, nasihatin dong. Mana ngomongnya salah? Kalau dia hidup, kalau dia mau diar. Buktinya hidup kan? Lah, hidup memangnya. Udah, jangan. Cara nasihat anak bukan begitu. Ya namanya anak, pengalamannya berulang seperti kita yang tua. Begitu, Po. Ah, gua nggak senang dinasihatin sama lu. Emang anak-anak gue yang beranakin, gue ngapain? Kenapa lu pada ikut campur? Gue mau ngapain kek? Anak gue ini. Begini. Lu kan calon bapak nih, mesti kasihan sama Mamat. Gaya gue garot lo. Ya udah kalau emang nggak boleh saya mencampur urusan Pol, nggak apa-apa anak-anak empok. Gue nggak senang. Saya mau lapor. Saya nggak enak hati saya, perasaan saya tersinggung. Tersinggung kenapa? Mentang-mentang saya jande, masa saya ngomelin anak saya pada ikut campur. Itu si Mamat kan anak saya yang beranakin, saya yang ngegedein, saya ngasih makan, pada ikut nasihatin. Oh, jadi ibu lagi ngomelin anaknya, orang-orang ikut campur. Orang iya anak buah bapak. Anak buah saya? Iya tuh. Siapa? Hansip. Hansip semua ikut campur? Ikut campur ke mana-mana saya. Emangnya apa? Kan itu anak saya beranakin, saya ngurusin. Oh, iya, saya mau apain kek? Saya mau matiin kek si Mamat? Apa urusannya? Betul, memang betul. Orang tua memang harus begitu. Tapi memang saya tahu anak itu kan ibu yang melahirkan, ibu yang ngurusin. Tapi kan dia itu kan berhak juga harus dilindungi sebab dia itu anak kita. Tahu, itu karena saya kesel si Mamat nggak ada kerjaannya, maunya tidur, molor, makan begitu. Saya kesel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Pak RT. Kira udah berangkat kecamatan, Pak. Ini mau baru mau berangkat saya. Subon ini Bu RT laporan, jadi silakan diurusin aja, Pak. Ya. Bodong mana? Ada. Saya mau rapat dulu. Pak Bodong. Ya. Ya, Pak. Berhubung saya ini ada rapat ke kecamatan, jadi silakan diurus aja Bu Eti. Ya. Baik, Pak. Ada apa, Eti? Ada apa, Eti? Ini saya mau laporan. Si Mamat kan anak saya. Saya kan ngomelin dia. Pantes dong saya emaknya ngomelin dia. Ya kan saya orang tuanya. Betul. Saya ngerawatin, saya beranakin. Orang ikut campur marah-marahin saya, nasihatin saya. Coba tuh, nggak kesel gini, nggak nyesek perasaan saya. Jadi tuh anak menang-menangin, dimanja-manjain begitu. Persoalannya apa ini? Jadi ribut sama mak, bener? Enggak, bukan. Mamat. Mak bukan. Dia jengkel sama anaknya. Si Mamat. Mamat bader. Tidur melulu kerjaannya, jadi kesel saya. Saya omelin. Orang lain ikut-ikutan, nasihatin saya segala macem. Ya, coba. Jadi sekarang mau narinya kemana? Ya. Norinya mah ada, Mamat. Bukan urusan Nori, bukan. Jadi si Mamat nggak belain dia? Si Mamat yang saya omelin. Dia males. Oh, si Mamat? Iya. Si Mamat yang diomelin. Itu yang dibawa bilang saya. Kita bilangin itu, Mamat diomelin. Yang ngomelin Mamat? Saya kesal dia tidur melulu. Dia tidur melulu. Si Mamat diomelin sama Bu Eti. Iya kan dia ngomong gitu. Dia, Ibu Eti lagi. Mamat tidur melulu. Ibu Eti lagi tidur. Mamat tidur. Salah tidur. Tidur empat pendek. Nah, tidur itu dia itu lagi mama. Lu kayak ngocok. Jadi ngomong bagaimana sih? Si Mamat anak saya. Mama. Iya, males. Kerjanya tidur. melulu. Jadi saya ini kesel, kesel. Saya omelin. Mamat, ya enggak Mamat. Tidur. Tidur. Orang tua kesal. Tidur. Rentas. Orang tua kesal. Saya